Columbus Day, join Zoe and her friends for a full day of classic firsts. Like their first crush, first date, first bully, first breakup, first JetX, first tiki party, first Drake Bell concert, first seance, first alpaca, first knockout gas, first run around campus naked, first camping trip, first wrestling match, first headgear, first watermelon smashing, first shock bracelet, first laser firing statue, first killer nurse chase, and of course, first kiss. Well, first almost kiss. A lot of these things happen to me. Celebrate a full day of first with an all-day Zoe blowout starting this Monday, only on Team Nick. Estamos de vuelta con Zoe 101. ¡Oh, diablos! ¡Hola, enfermera! ¿Qué quieres? ¡Estoy enfermo! Oiga, ¿puede darme medicina para...? Si tan solo me diera una aspirina o algo, tengo una cita. 42. No irás a ningún lado. ¡Pero debo ir a mi obra! ¡Recostado! ¡De acuerdo! ¡No te muevas! No hay chicas como tú. Eres perfecta. ¿Puedo besarte? Sí. Oye, es mi trabajo. Además, no es a diario que una lindísima extraterrestre aparezca en mi playa. ¿Crees que soy lindísima? Lindísima es poco. ¡Regresa aquí! ¡Oye! ¡Oye! La Tierra es linda. No tenemos playas así en mi planeta. No tenemos chicas como tú. Tal vez sí me gusta. ¡Zoe! ¡No lo hagas! ¡Quieto! Sorca, sé que tenemos poco de conocernos, pero... Ten, te hice este collar. ¿Para mí? ¡Oh! Se me cayó. Sí, hay que recogerlo. ¿Qué estás haciendo? Lo siento, se me cayó. Pues no seas tan boba. ¡Regresa! Ten cuidado, es mi gran momento. No lo eches a perder. Toma tu collar. Gracias. Como decía, eres asombrosa. Eres... perfecta. Igual tú. ¿Puedo besarte? Oh, no. Vamos, di tu línea. Me harás quedar mal. Vamos, bésalo. Dije, ¿puedo besarte? Di que sí. No. ¿Qué? Ya regresamos con Zoe 101.